Hello everyone, bahai tongbai? Hinkhe chwng tini da oro Udaipur o Gobindo Hotel ni kaisa tong mai chamani jaga. Oro mai chalaimani phailaimani. Je oroni malik je chwng bai kharap bebohar khai kha pa pa. Chwng rang rw sijao mang nang jaya bono oro phaibi si mai nangnai de nangya pho. Chwng bahai khe chai tong mai nangnai nangya khe bwskang thang paiya ring ho hata mai nang phai di hi bosi twmai ho. Norokno swkang sing sajaya de mai nangnai de nangya sadi hi tak tani sa pho. Hwnkhe chwng customer tongya tamo tani chwng bono advance thung de sai ma kwcharnai tamo chwng mang nang de sa tamo je bebohar khaimani je kharap pa. Oro khe sta phaibai de ole Gobindo Hotel, hotel bo aswk management aswk hamya. Cockroach rok manse oro. Tei chwng bo jaga siya oro bwskang siwi oro phaima si oro je haikhe khaijak kha chwng ta sasidi. না, আমরা খাইছি না। লাগতো না, লাগতো না, খাওয়া লাগতো না। রাখ না, কত, এরা কাস্টমারের সাথে কেউ এরকম ব্যবহার করে না, আন্টি। ওই দেখো, ও তো কাস্টমার, এদিকে। আমরা কি কাস্টমার না? না, না, আমরা কি কাস্টমার না? আমরা কি টাকা ছাড়া খাইতাছি নি কন? এখন ভাত গরম দিত কইছে, দিছে বলে। কি কথা? ভাত গরম দিত কইছে, দিছে বলে। গরম হইছে না। তো আমি কাস্টমাররা আপনাকে কি ঠান্ডা ভাত সার্ভ করে নি, এরকম নি? করে না, মা। উইশ। না, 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 লাগতো না। এরকম লাগতো না। মানে ভাত গরম দিত কইছে, গরম খাওয়াইতো কইছে, এটা আমরার ভুল। আরে, না, না, না। তো এটা বারবার কইতাছে কি রে? গরম, গরম দিত কইছে, গরম দিছে, এই কথাটা কইছে কি রে? না, এটা গরম দিত কইছে, গরম দিছে, এই কথাটা কি রে কইছে এটা কোন? দেখ, কি আপনারা কি কাস্টমারের ঠান্ডা ভাত সার্ভ করেন? তো এই কথাটা কইছেন কি রে? আগে কোন এটা? যে আমরা কি টাকা ছাড়া খাইতাছি এখানে? টাকা দিয়া খাইতাছি তো। তো এটা এরকম কথা কইছে কি রে? আমরার সাথে এত ব্যবহার খারাপ করছে কি রে? শুধু এটাই না কইছে যে তোমরা না, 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 এটা যেরকম কথা কইছে, এটা একদম ভালো হইছে না, একদম খারাপ। Ole naibai di, ihi omo nok pha, oro kista phaibai di ole. Ang phunuknai phatar se ibo phunuknai omo. Hotel. Ole, omo, oro, oro jaga, oro jaga. Tista phaibai di kesi ihi. Omo Udaipur Central ro, oro Sibari gana o omoni address. Oroni malik je haya. Je bebohar haya khai kha, chwng bai. Tista phaibai di oro kesi. Ole oro same, omo bai omo same, oro hotel o. Oro chini borok tongo hi chwng phaimani si, chini borok mwkhang nugwi phaimani si. Baba. Chwng rang roi sisa oro mang nang bwchaya pa, borok je attitude phunugo, borok oro mai chai tongo. Chwngno khorang tisa wngkha kana ta, chini borok nugwi belai kom wngkhe nukjago borok. Borok ni wansano khe borok hakhe wngmanai de. Rang roha. Ole oro ta phaibai da oro Gobindo Hotel. Faltu oro ni dukan malik khub faltu. Baje. Ole oro Baburchi, Baburchi plus Gobindo Hotel ta phaibai da oro te. Lengkano. Oro Udaipur Central Road o. Ba Gobindo Hotel no mo. Gobindo Hotel Baburchi kaisa masa si omo khaibo. O kaka. Bai customer bai khe kok sa tongmo. I am stunned. Tambo. Hairok mangnai tini. Ang bo sai tongo ni, hai sui sui tongnai tongo, sui di ang sai tongo. Chwng bo kaisa omo dukano tong, chwng siu customer bai bahai khe kok saba nangnai. Baba. Hai jolmani thwis paini ho. Full story sai khna rwnai. Tak chwng omo mai chanai phai hata Guwahati ni sokpai hor mwnak la hwnkhe ba oro Sibari o chwng paras thangnai hwnkhe ba oro bathagwi mai chalai la ha busi. Mai chai si tongkho mai rodro khosi. Mai nangnai de hi song. Hai mai chai tongo opong opong ya chwng aphuru le bahai khe chwng mai nangnai de nangya bahai khe samanai bahai ya de. Hwnkhe nangya kho ta bo hwa ta hwnkhe bo bwskang di thang pai ha. Hwnkhe bono oro employ kom, bo employ tani namaya bo hwnkhe aswk hotel kwbangma dukan bo hotel kotorma khulok tongo, dukan bo khulok bo hwnkhe bo employ nadi ta. Hwnkhe bono swkang si sajaya de mai nangnai de hi ta ang bwskang customer nai tongo tani da bo ring ho si wng phaibo. Hare chwng nang tong chwng nono ring ho sinai na ble nini oro chwng customer na ble mang nangnai sabani phaiya na ble ha. Hai khe bono customer bai kok sao hinde norok mai kutung sao ang norokno mai kutung rw pho. Hwnkhe borok chwngno mane chwng mai kutung saya hwnkhe chwngno mai kwchang serve khainai hai ta. Tama kok abo hotel o nwng kaisa customer no serve khai nwng mai kutung no ma charwnai na ble buino kwchang song de charwnai tamo. Ang le ba. हो गया, बस, हो गया। Hai khe bono oro customer kwrwi chwng boni omo haya le khnajak si do. Omo kwbangma se baba kisa phuru bo khaijak ba haphano oro chini borok hor bo mwnak laha ba hi chini borok tongo hi halai phaimani si bo se naidi aswk hai se wngla pa photo se bui toi phaijak liya wngna ang chokle se pailangkha khana thang phuru jekho bunai.